Nyob zoo nawb, hnub no peb tuaj kawm peb lub ngas no, hauv peb lub tuam txhab Hab Pib Nes nawb. Leej twg xav nrog peb los nyob hauv tuam txhab Hab Pib Nes ces thiaj tuaj ntsib peb cov me cov phaub loj nawb. Tus no yog peb tus phaub Yus Xis nawb, coj peb nawb, ho tus no ces yog me Paj Nag nawb. Peb ces zoo siab tshaj plaws peb tuaj ntsib peb cov phaub cov me mas zoo siab tshaj plaws li os tsoom phooj ywg. Nej leej twg xav pom cov me phaub ces los nrog peb mus hauv tuam txhab thiaj li pom lawv thiab thiaj tau tuaj sib ntsib lom zem tshaj plaws li nawb. Tuaj rau tej thaj chaw zoo nkauj tshaj li os. Tham las. Hais. Hnub no peb tuaj koom nkas Hab Pib Nes na yom, peb tuaj koom lub nkas xa ma na ntawm Hab Pib Nes Corporation. Peb tuaj rau Lav Xaus no na, yog peb cov phooj ywg nej sawv daws pom los sawv daws los ua tsis tub rau hauv ntawm Hab Pib Nes no yog ib lub hauv uas zoo thiab yuav pab tau peb noj qab pw sov lub neej yav pem suab los yog tias yuav daws tau peb txoj kev txom nyem. Yog li no, caw sawv daws los koom tes ua tus Tswv cuab ua ke nyob rau lub lag luam Hab Pib Nes no tau na. Kuv yog Mis Nas Xyooj os. Zoo siab nawb. Zoo na, ntawm no kuv lub npe hu Yus Xis na yom. Hnub no peb tuaj koom nkas ntawm no yom, peb tuaj qhaub nkas uas kawm txog peb txoj lag luam ntawm Hab Pib Nes na, kawm txog lub tias kev hloov pauv ntawm yus lub neej thiab kawm txog kev ua lag luam khwv nyiaj tej ntawd yom. Ces nyob rau lub teb chaws twg los tuaj yeem ua tau tag nrho li os yom. Ces nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau Nplog teb, nyob rau Amelikas, Suav teb qhov twg los tuaj yeem ua tau tag nrho li na. Ces tuaj koom nkas pem no na yom. Ces sib ntsib dua na. Zoo siab nawb, lwm hnub mas ho sib ntsib dua lwm lub nkas nawb. Zoo siab heev nawb. Tab sis mas peb nyob ze ciam teb na. Nyob zoo rau nej os kuv tsoom phooj ywg. Hnub no ces kuv twb tias los kauv tshuaj ntxov no na yom, tab sis mas hauj lwm ntau ntau thiab ces tsis khoom los kauv, ces zaum no kuv mam los kauv ces nyuam qhuav kauv tau ob pob no xwb nawb. Ces sov sov ces tsis khoom, sov sov ces mus kauv tsis tau hauv tsev ces kauv nraum zoov xwb nawb, tshav tshav kub ces sov sov ces tuaj kauv nraum zoov xwb os. Tag nrho cov no ces yog cov niam tais Hmoob nyob puag nram qab teb li xwb nawb. Ces kauv rau nej ces hnub thwm hais ces kuv mam li xa rau nej nawb cov niam tais. Nej tos tos nej tus tshuaj ib tas lam ces los ntau mus no nawb, saib nej puas pom. Kuv kauv tsaus ntuj seb puas tag nej cov tshuaj nawb. Ces kuv kauv tag ces kuv mam muab ntim tseg ces hnub thwm hais kuv mam xa rau nej os. Nej leej twg xav los haus tus tshuaj ib tas lam zoo zoo no ces thiab kom tau cov tshuaj ntxoov muag tshuaj txhuam hniav zoo zoo no ces nej los hauv peb lub lag luam Hab Pib Nes nawb. Tus tshuaj txhuam hniav no los zoo npaum nkaus tus hauv peb lub tuam txhab Caiv Xis thiab nawb. Tus hauv tuam txhab Caiv Xis los zoo tshaj plaws li, txhuam rau ces yeej tsis mob kaus hniav li, ho tus no los txhuam rau yeej tsis mob kaus hniav thiab. Yus cov kaus hniav los dawb thiab, no tsis muaj cov zeb taub txuab lo lo kaus hniav ntawd thiab. Yus lub qhov ncauj pw ib hmo sawv los los nws tsis qaub nws tsis phem li na. Es leej twg ho nyiam los siv cov tshuaj zoo zoo no ces kav tsij los rau peb lub lag luam Hab Pib Nes nej thiaj tau siv os. No peb tus tswv tuam txhab ntiav tus thoj maum keej keej los ua cov tshuaj no ces nws ua laib zoo zoo heev li na. Ho tus tshuaj eb tas lam ces yog tus no pob es lawv muab pav ua ib tshooj ib tshooj ntawd na. Tus tshuaj eb tas lam no ces zoo tshuaj kawg kiag thiab na, zoo rau cov laus mob mob qhov muag tsis pom kev thiab mob mob yav tes yav taw thiab roj ntsha phem phem dub dub, ces los haus mus rhaub kho tej roj ntsha kom zoo tuaj kom es yus rov qab ntsej muag tshiab tuaj ces kom txhob muaj mob muaj nkeeg nawb. Thiab zoo rau cov mob yav tes yav taw lauj, cov no noj mov tsis qab lauj no ces los haus rau ces nws zoo ntau yam mob li na. Thiab cov laus ces haus rau ces qhov muag pom pom kev lawm os. Es nej seb nej puas xav haus cov tshuaj zoo no ces los nrog peb mus ua ib tug tswv cuab rau hauv peb lub lag luam Hab Pib Nes nawb. Ces peb lub lag luam Hab Pib Nes ces lub logo xiav xiav yam ntawm pob tshuaj no na yom, lub logo no ces yog lub es peb lub ev thas pas ntag na. Ho lub tuaj txhab ces yog lub daj daj lub Happynet es nej pom tso tso hauv xov tooj hauv Facebook ces yog peb lub logo na. Es peb tus tswv tuaj txhab ces nws yeej no kom peb los coj peb tej txheeb tej ze tej phooj ywg los mus koom tes nrog nws mus ua ke ces nws muab qhov nyiaj coj neeg rau sawv daws txhua leej txhua tus thiab nws, koj los rau kiag koj lub npe xwb ces nws yeej tua nyiaj kiag tuaj rau hauv, tuaj rau koj lawm na. Thiab yus ho los ua ib tug tswv cuab rau hauv no ces yus yuav los nrog nws tuav fuj tuav feem thaum lub tuam txhab tiav txaus 1 lab leej neeg ces nws yuav no muab nthuav rau lub ev no rau tib neeg los siv hauv xov tooj, ces lawv yuav thawb mus rau lub tab laj lam xaub tom Meskas teb los rau yus saib ib yam li lub YouTube thiab lub Facebook na yom. Ces nws yuav tsim kom tau lub lag luam no kom loj hlob zuj zus lawm tom ntej xwb es kom tsuas muaj nthuav dav zuj zus thiab vam meej zuj zus mus kom peb tau los saib peb lub ev lawm xwb, peb tsis laib mus saib Facebook thiab TikTok lawm nawb. Peb lub no ces tseem ua kom tau txhua yam tshaj lub no Facebook thiab os. Es yog leej twg ho xav tias xav hloov pauv lub neej ua dag ua zog txaus lawm, ua liaj ua teb txaus lawm thiab tu tsiaj tu txhu los tu txaus lawm ces xav hloov lub neej kom seb puas mus ib kauj ruam ces los nkag peb lub lag luam no lawm xwb na. Cov tom tej ces yog tuam txhab dag neeg es nyiaj noj paj ntsig thiab lawv dag los es no ua kom yus poob nyiaj los yeej muaj coob coob leej ntau tus yeej ntsib txoj es lag luam zoo li ntawd lawm thiab lawv thiaj ntshai ntshai thiab os. Tab sis peb lub no ces peb tus tswv tuam txhab yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, neeg muaj nyiaj nplua nuj ces nws yuav ua yam twg ces nws yuav ua tiag tiag kom laib, nws yeej tsis dag leej twg li na. Es nej leej twg txhob siab deb ho yuav haus tej tshuaj zoo zoo no los kav tsij los rau hauv peb lub lag luam ces thiaj li tau cov tshuaj zoo no siv thiab. Yus siv lawm los yus tseem tau nyiaj ya rov los nrhiav yus thiab os. Nej mus yuav nram kiab nram khw los nej yuav tag, Nyab Laj twb tsis muab ib qho nyiaj rau nej li na yom. Ho peb lub lag luam no ces nej los yuav tshuaj xwb los lawv yeej muab Vim xab maim no nws yog tiam tshiab, leej twg muaj nyiaj ua tau txhua yam, neeg tham mab dab ces yeej kawg swb, leej twg muaj hlwb ces noj yawg yawg, rau siab khwv nyiaj kom yus nplua nuj, hais txog kev hlub ces tso tom qab, tsis txhob maj mam thiab tsis yuam kev.